Le avventure di Gigi, robot d'acciaio. Uà Gigi si 'e fierro. Amma fernuto 'e caricà. Gigi, ti hai scordato il pallone. Se io sapevo tu schiattavo. Uà, ma già acceso a fare sto sfratto. E mo cerco, metto sta prima. Ma piano! L'acqua l'ha chiusa, la luce l'ha stutata, il gas non mi ricordo. Oggi non ci do. Lo sto sentendo. Ehi, e come sarà? Con chi sta? Sono a 3 ore sotto il citofono e sta pure chiudendo. No, no, ma ci sente più. Non ci capite, chi? La settimana che trase sposa vostra nipote a Bosco Reale, ci primo un ristorante. Ehi, ah, va, che non tengo manco vestito. Però sta Bosco tre case. Poi l'anno, mi faccio la parte che non sa niente. Don Gennaro, è arrivata la partecipazione. Anemi papà! Siete contento? Nanni, era meglio che mi arrivava una avviso di garanzia. E allora vado a lavare la macchina! Uffa, ma perché il lavaggio sta giù ai potti rossi? Ah, finalmente sono arrivata! Signori, chiudete finestrella. Guardate là, guardate, hanno fatto a scuola alberghiera. Stanno arrivando gli invitati al buffet, non è pronto ancora. E beh, sì, stasera non mi danno la mazzetta. Con cui mo piglia? Nanni, tiene un vestito di Gigi grinda la macchina. Sotto siggiolino. Ah! E porta Angelo, fa un prezzo, ti sta aspettando fuori a chiesa. E cagni su monitor che hai questa capa già trase più. Triplo salto mortale! Mamma mia, carmo lo stomaco! Sono stato sti puparuolo! Ci ho fatto rosso rosso! Coppo bene Dragon Ball, Pokémon e Pikachu! Si pronta una capata, ambasciata da giù! Oh, mini per vestito! Voi! Calzone! Cinta! Quando? E la cravatta? E chi sta chi? Come pare? Ah, io compare! Ingarrata, fra. E qua sta cravatta. O compare, porta ma sorda! Ma perché la sai? Niente di meno, che lei è una preta! Compare, ci fa come a spravacatura! Sì, ma alla prossima puntata. E mo che faccio? Aspetti. E sì io, da ragionisce vestito.